One more time, baby. Hola, mis amigos, pues nos encontramos aquí, Cascadas del Real. Acá vinimos a Santa María del Oro y vinimos a senderear un poco. Esta es la cascada desde acá de arriba. Aquí está el agua muy clarita, muy bonita. Agua limpia, mis amigos. A ver, veamos qué tan helada está. Vamos a tocarla. Está como hielo esta agua, mis amigos. Y aquí dicen que abren a las 8. Nosotros venimos más temprano, mis amigos. Vamos a darle por este lado. Una mañana muy fría, mis amigos, muy fría. Agua que no has de beber, déjala correr, dice Papichulo. Era más fácil por acá, irá. De aquí a esta. Y de aquel lado se ve un sendero, mis amigos. Miren qué bonito se mira para allá. Y luego el sol naciente, muy bonito. Estamos en Cascadas del Real, Nayarit, mis amigos. Hoy tocó senderear para acá, para allá, mira. Esta es otra vista de este lado. Cascadas del Real, mis amigos. Muy hermoso aquí, mis amigos. Como ya saben, me gusta mostrar la madre naturaleza al 100, mis amigos. Aquí miren cómo pusieron una soguita para cruzar este tronco, que no se caiga uno. Ahí pusieron este tronco muy fuerte aquí. Ahorita vamos a darle hacia este lado. Pues aquí había como una tirolesa.
Hola mis amigos, pues nos encontramos Cascadas del Real para Santa María del Oro. Está como a unos 15-20 minutos de donde está la laguna. Aquí nos encontramos disfrutando de estas hermosas cascadas, mis amigos. Un hermoso lugar. Primicia para mis videos, es primera vez que vengo a estas cascadas, mis amigos. Espero les gusten mis videos, me los comenten, me los compartan. Es un placer, estoy agradecido con toda mi gente. Hago videos para ustedes, mis amigos. Que Dios me los bendiga. Los quiero mucho. Su amigo Papichulo López en Nayarit, en esta ocasión. One more time, baby.